Сценикон змӕлд, аив дзырды уроктӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг ахуыртӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон студи Starlight-ы ахуыр кӕнынц алы кары сывӕллӕттӕ. Фидарӕй йӕ зонынц, фидӕны сӕ актертӕ кӕй рауайдзӕн, уый. Ныр сын кинойы хӕдзары уыд премьерон равдыст. 13 цыбыр кинонывы сӕйраг хъайтартӕ иууылдӕр сты сабитӕ. Проекты сӕйраг хӕс Ирыстоны культурӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр фӕхӕццӕ кӕнын. Сфӕлдыстадон изӕры уыд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Кинонывты сӕйраг хъайтартӕ сывӕллӕтты кинойы студи Starlight-ы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сабитӕ фидарӕй зонынц, фидӕны сӕ актертӕ кӕй рауайдзӕн, уый. Уый тыххӕй ам суинаг дӕснытимӕ кусынц ныхасы ӕвӕрдыл, сценӕйы раст архайыныл. Сывӕллӕтты фӕахуыр кӕнын мӕхуӕдӕг цӕбӕл ахуыр кодтон, студенттӕй уӕвгӕй, е уобӕл ахур кӕнун, куд куд гъӕуама дзора сувӕллон, куд гъӕуама райгон кӕна е хурфи ци ци рӕсугъддзийнӕдтӕ ес, уони ин мах ӕнхус кӕнӕн. Мӕн куд ахур кодтонцӕ мӕ ахургӕнгутӕ, ӕз дӕр еци еци скъоламӕ гӕсгӕ, театральный скъоламӕ гӕсгӕ гъавун, архайун, ахур кӕнун сувӕллӕтти. Ӕнӕмӕнгӕ ӕнгъезуй зӕгъун, ке нӕ сувӕллӕнттӕ ӕнцӕ хъӕбӕр курдиатгин ӕма син гъӕуама алцидӕр бантӕса. Сфӕлдыстадон студийы ис алы кары ахуыргӕнинӕгтӕ. Кӕстӕр актерыл цӕуы цыппар азы. Кинойы скъолайы ахуыргӕнджытӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц, ам алы сывӕллон дӕр ӕгӕрон курдиаты хицау кӕй у. Алкӕй зӕрдӕмӕ та дзы хъӕуы ссарын фӕндаг. Я хочу стать актрисой. Снималась я в разных роликах. Главные роли были, когда мы снимали про школу, то есть я там была директрисой очень строгой. Студийы разамонӕг Цыбырты Олег кинойы аивад равзӕрста йӕ зӕрдӕйы ахастмӕ гӕсгӕ. Аивадон скъола кусы афӕдзӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ сын бантыст сисын 13 цыбыр кинонывы. Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты бирӕ аивадуарзджытӕ. Ӕрыгон актерты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты сӕ бинонтӕ дӕр. Нӕ дыууӕ гыццыл ардӕм цӕуынц студимӕ, театральный студимӕ. Мӕ тӕхгӕ, тӕхгӕ фӕцӕуынц. Семӕ чи кусы, уыдон алкӕмӕй дӕр ис зӕгъӕн, сӕ уды уӕлдай кусынц. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон студийы ис кинонывы сусӕгдзинӕдтӕ ирон ӕвзагыл кӕм амонынц, ахӕм къорд дӕр. Рӕсмардам. Цы кӕныс? Ӕри мӕнӕн дӕ фӕткъуы. Нал дын ныууагътон. Ныр та уал аивадон студийы ахуыргӕнджытӕ зӕрдӕргъӕвдӕй амонынц зонындзинӕдтӕ фидӕны стъалытӕн. Ӕмӕ фидарӕй зонынц, Ирыстоны кино кӕй уыдзӕн аккаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.